ki nou reyni otour sa moniman la pou rann omaz, pou rapel nou bann zanset. Zordi, o sein Kolektif Aret Kokin nou Laplaz, nou finn pran linisiativ regroupe, reynir, apel a tou bann kamarad ki santi ki o fon de zot, zot liberte pe atake, vini. Parski liberte, li enn konba tou dimoun. E enn konba ki nou bizin osi seme dan lame, dan leker, bann mem bann pli zenn. Parski zot osi divan zot ena bann konba pou laliberte, pou dignite, pou amene. Donk, li inportan ki zordi nou ti zwenn. Nou zwenn, nou met nou otour sa serk la. Parey nou bann zanset ki ti pe bizin lite.